Sakantikon rimchaksoa, ia angni gitalgipa channel-ona, angni YouTube channel-ona. Na·simang sakantikon salam ne. Salam. Naibuna anga mingsa na·simangna aganatna sikenga, na·simangni uian baksana, na·simangni ma·sian baksana, angni uianiko aro ma·sianiko na·simangna share ka·atna gita sikenga ne. Na·simang video-ko chon·e nibo, video-ko chon·e niosa na·simang mainigimin aganatenga, mainigimin talatenga, uko na·simang ma·sie ra·gen aro talgen. Tongsa niaiode, hai, iara kattara ga·suja iara ine inaiode, an·chingde uina gita man·ja. Sakantini video tariakon an·ching chon·e chon·e nigenchim ong·osa, mi kattarangkon ma·sina man·a, uina man·a aro skidakna gita man·a, aro seng·na gita man·a ne. Iako na·simangna aganatenga, na·simang video-de chon·e nichongmotbo. Aro gital mande ong·genchim ong·ode angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·atpabo. Bell icon-ko sikdepatpabo. Aro sikdepatahaon all-gipako sikdepabo, ia gisimgipako sikdepatbo, unode all ong·aigenok. Indake ripengrang sakantikon anga mol·molatna gita nangrikenga. Na·simang dake ia video-ko share ka·bo aro like ka·bo aro comment ka·atbo. Badiaba video taria namja ong·ode na·simang adjust ka·na gita man·gen. Maina na·simangni nisoenggipa sakantini adjust ka·atchisa anga video tarigipade name name tarina gita sikroroa. Namaia, namjok ine aganata, comment-rango aganataiode, angni video taride namenga ine chanchiming mamingkon simsakna gita sikja. Unigimin na·simang comment-o janapatbo. Unosa chinga, o, indakgipa namjaenga, o, indakgipa ku nangkuengachim, na·a ku dakna nangachim, ine inatode, chingni gisikrangkoba ge·chawata, ding·chawata. Tariruna sikani gisik donga. O, iade namjana. Indake daksa namana ineming. Iako na·simang comment ka·chongmotpabo ne. Aro ia angni da·alo video na·simangna ra·baenggipade, kattarang namen ga·sua, namen me·sua, na·simangko video-ko chon·e niode nikgen aro talgen, video-ko chon·e nichongmotbo ne. Anga na·simangna, na·simangni uia baksana, ma·sian baksana, na·simangna aganatene. Beben an·chingara YouTube ong·ahaon, YouTube tariahaon, YouTube-ko upload ka·ahaon, sakantini video tariako an·chingara nina gita nanga ne. Oe, sakantini video tariako nina gita nanga. Nichongmotna nanga. Oe, niode sakantini video tariako mainigimin taria na·a uko nigenchim ong·ode, nang·ni gisiko, nang·ni seng·an baksana, nang·ni uian baksana seng·dakroroa aro ma·siroroa. Maia dakna nanga, maia ka·na nanga, gimikkon na·a uia aro skie ra·na gita man·a. YouTube-de skianirarasa ne. YouTube-de skianirarasa. Kali nang·na nangdakgipa skidapanirarasa ne. YouTube-gipade. Unigimin YouTube-de chon·e nina nanga. Indake anga uiatna sika angni video-ko nina sikja ong·oba sakgipinni video tarikoba nichongmotbo ne. Angade uan aganenga. Bini chongmotbo. Angaba sakgipinni video-ko nisa gimikkon dakna sapa ne. Ua. Gimikkon dakna sapaenga. Indiba anga da·o tokkujaenga. Angade gimikni video-ko niaia. Ua, maia dakani skiatenga. Maia topic-ni skiatenga. Ia gimikkon nia angade. Music-nima, ma counseling-ma, ma background-ma, ma YouTube watanima, ma video tarianima, ia gimikkon angade skie ra·a. Aro iarangko nisa sapaenga. Video tarinaba sapjachim angade, skang kuli sengmiting ong·ode sapja manisko sing·e sing·e ra·a. Indakemina jensalo angni gisiko nokgipani chol on·achi sakgipinni video tariako nina sikataha, anga niaha, mai topic-ni gimin taria, uko nia. Indakemini anga da·ode gimikkon uiroroangjok, saproroangjok. Sapgijakoba sapaia, changgijakoba changaia YouTube niode ne, YouTube-ni nichongmotpabo, angade aganengara. Sakantini video tariako nibo, angniko nina sikjaoba sakgipiniko nichongmotbo ne. Angade maina bang·e skiatani dongkujaenga. Mitam mitamsan skiatkuenga, bang·en angade skianide dongkuja. Indiba skiani dongjaoba video-ko sakgipinni video-naba angade share ka·ataenga, sakgipinni video-koba nichongmotbo maina niode ma·sie ra·na man·a. Maini gimin tariatengachim, music-ni giminma, maini giminma, ia gimikkon talna man·a ne. YouTube kulianikoba skiatenga manderang. Gimik dakaniko skiatenga manderang, uko niosa, an·chingde uirora man·a, aro ma·sirora man·a, aro gisikba seng·na man·a, aro daknaba changa ne, changchongmotaia. YouTube-ko niode tangaia. Unon pilak dakanirangkon man·jok internet-o. Unokon nikna gita man·aigen. Nichongmoto. Nijaode, an·chingde ma·sina man·ja, uinaba man·ja. Mande skao sing·mangmangede kam ong·ja. Mitamde manderangde aganja, agana sikja. Mitamde donua. An·tangni uianiko share ka·na sikja. YouTube-ode indake ong·ja ne. YouTube-ode gimikjan parakaia. Darangnaba donchangja. Darangnaba ka·satiani dongja. Apsan ka·saeming watataia ne. Uko na·simang nibo. Niode na·simang uiegen, ma·sigen. Iakosan na·simangna aganataia. Na·simang video-ko chakchike nianina na·simang sakantikon mitela. Da·ode video ge·gipanona re·angskagnamo. Bye bye.